Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv sa zournal la. Nou get bann tit. Lamerik pou investir 300 milion dolar, swa anviron 14 miliar roupi pou konstriksion so nouvel anbasad dan Bagatel. Finn donn kou danvwa zordi bann travo an prezans Premie Minis ek US Deputy Secretary of State. Richard Verma ki finn reafirm so langazman de so pei pou ranfors bann relasion avek Moris, li finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis azordi. Ansien CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, ek so madam Varsha Singh pe res an detansion polisier aswar, zot finn konparet dan lakour azordi. Deor, Kiev pe nie tou bann inplikasion dan latak de bann dronn lor Moskou. Kou danvwa de bann travo pou lakonstriksion nouvel anbasad bann Lamerik dan Moris finn done azordi dan Bagatel. Li finn deroule an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth e US Deputy Secretary of State Richard Verma. Toulede finn soulign bann exselan relasion ant Moris ek bann Letazini Damerik. Sef gouvernman estime ki nou kapav fer ankor plis pou explwat plin potansiel de sa relasion la. Pravind Kumar Jugnauth espere osi ki l'Africa Growth and Opportunity Act pou renouvle. Reportaz. Se lor sa terin 14 arpan la ki pou aranz kanpis lanbasad Lamerik. Li pou ena enn chanselri ek plizier lezot batiman. Pou konstriksion la, Lamerik pou investi anviron 300 milion dolar, swa 14 miliar roupi. Kou danvwa bann travo finn done zordi par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek US Deputy Secretary of State a la Gestion ek Resours, Richard Verma. Richard Verma, ki finn ariv Moris yer, dir ki se pli gro investisman so pei dan Moris. Apre 55 an relasion diplomatik, Lamerik anvi aprofondi ankor so langazman. The United States is committed to elevating our engagement with Mauritius. Lamerik finn angaz li pou ogmant so partisipasion avek Moris e avek sa rezion vital la. Sa levennman la, li sinbol parfe sa angazman la. Zordi, nou isi pou ouver enn nouvo sapit dan bann relasion ant Lamerik ek Moris. Sa nouvo letap dan bann relasion Etazini-Moris finn osi souligne par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Pou li, se enn indikasion kler lor bann intansion Lamerik. Li swet insi ki bann relasion pas a enn lot nivo. It is a strategic imperative of the time that our two countries continue to build on our relationship and plan the way forward for commonality of purpose and finding new synergies in key areas of shared interests. Mauritius is ever ready to step up its engagements with the United States to amplify the scope and profile of our relationship and consolidate its resilience. Sef gouvernman finn par ayer reiter swe Moris pou renouvelman Africa Growth and Opportunity Act. Sa lalwa la finn gagn bann linpak konsiderab lor komers avek Lamerik depi so adopsion. I cannot miss this opportunity to reiterate our hope that the US Congress will move to timely renew the AGOA, which is set to expire in 2025. We are also hopeful that a renewed AGOA will provide for a more flexible form of eligibility standard which considers multiple aspects of vulnerability rather than one based on an arbitrary income threshold. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi dir ki li perswade ki ena boukou potansiel ki res a explwate dan bann relasion ant nou de pei. We are also reminded that a key outcome of the US African Leaders Summit was the commendable US pledge to invest 55 billion US dollars in our continent over the next 3 years. In anticipation of delivery on this important outcome, Mauritius legitimately aspires to team up with the US to benefit from relevant support schemes in all key areas of our development trajectory. Bann travo pou konstriksion nouvo lanbasad pou dir plis ki 3 an. Kanpis la, li pou alapwint teknolozi ek pou osi respekte lanvironnman. Deputy Secretary of State for Management and Resources Letazini, Richard Verma, finn rankontr Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth gramatin dan batiman Trezor dan Port-Louis. Pandan sa vizit la, Richard Verma finn reafirm langazman de so pei pou ranfors bann relasion avek Moris, bann lien ekonomik ainsi ki bann kestion demokrasi, sanzman klimatik ek sekirite finn osi aborde. Reportaz. Rankont ant Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Deputy Secretary of State for Management and Resources, Richard Verma, finn dire plis ki 1 er-d-tan. Diplomat amerikin la dir ki relasion ant Moris ek Etazini li extrememan inportan. Had a terrific meeting with the Prime Minister, really to reaffirm our commitment to this incredible. Mo'nn gagn enn rankontr formidab avek Premie Minis, sirtou pou reafirm nou langazman a sa relasion extrememan inportan ant Lezetazini e Moris. Nou finn koz lor tou bann aspe de sa relasion la, nou relasion ekonomik, nou bann travay lor sanzman klimatik, sekirite, bann lien ant nou pep e nou bann valer demokratik ki labaz de nou relasion. Sa vizit de zour la ena pou objektif ranfors partenarya ant Etazini ek Moris ek osi aprofondir langazman sa pei la dan rezion Losean Indien. Richard Verma, li pli o fonksioner Departman Deta amerikin ki'nn vizit Moris depi plis ki 20 an. E US Deputy Secretary of State for Management and Resource, Richard Verma, finn osi rankontre gramatin Prezidan Larepiblik Moris, Prithviraj Singh Roopun. Bann diskision finn port esansielman lor larelasion ekonomik ek partenarya an matier sekirite ant nou de pei, ranforsman bann lien osi ant nou bann pep ek bann valer demokratik komin ti osi a lazenda. Lavizit Richard Verma dan Moris inser dan kad enn vwayaz dan larezion. Apre Moris, li pou al dan bann Komor ek Sesel apre. Lansien CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, ek so epouz Varsha Singh pe res an detansion polisier. Zot finn konparet dan lakour an sa mardi la a 11 er. Sa de sispe, zot reponn enn akizasion provizwar blansiman darzan ek konplo dan zafer lavant bann kab an kwiv. Police prosecutor finn prezant enn mosion ki sa de sispe la res an detansion. Sherry Singh ek Varsha Singh pou pas de nouvo dan lakour distrik Port-Louis demin, merkredi, 13 er 30. Se a 11 er ki ansien CEO Mauritius Telecom, Manvendra Singh, osi koni kouma Sherry Singh, finn ariv an kour de distrik de Port-Louis. Sherry Singh ek so madam, Varsha Singh, finn arete yer swar. Sherry Singh ti oparavan konvoke par Special Striking Team dan lapremidi. Larestasion koup Singh, li lie a lasezi de 22 tonn de kwiv, estime a 18 milion roupi. Swit a so interpelasion dan kazern santral, enn perkizision finn ena lie o domisil di koup dan Morselman o bout di mond a Ebene. Toulede sispe, zot reponn d'enn akizasion provizwar de blansiman darzan e de konplo dan lafer de vant de kab an kwiv. Dan lakour devan mazistrat Netisha Sibaluk, police prosecutor finn prezant enn mosion pou ki toulede sispe, Sherry Singh ek Varsha Singh, zot res an detansion polisier ziska 6 zin prosin. De rezon finn avanse, bann sispe la pou kapav manipil bann temwin e ena risk ki zot sove. Zot reprezantant legal, Met Urmila Boolell, finn rasir lakour ki so bann klian pou kolabor plennman avek lapolis, vi ki zot interogatwar pa ti ankor ena lie a ler de zot konparision, lavoka la pa finn prezant bann mosion de remiz an liberte. Apre zot konparision an kour, toulede sispe finn eskorte o loko de la Special Striking Team dan kazern santral pou zot interogatwar. Sa kes la, li konsern enn lanket Special Striking Team pou elisid trafik de kab an kwiv de Mauritius Telecom. 10 avril dernie, apre enn desant dan fondri Tradeway International Limited par bann manm Special Striking Team, 22 tonn de kwiv d'enn valer de 18 milion roupi finn sezi ki provene de lavant de kab de Mauritius Telecom. Lapolis pe soupsone ki lansien CEO Mauritius Telecom ti akord bann faver a konpagni Tradeway International Limited. Apart lekoup Singh, trwa lezot dimoun finn arete dan sa afer. zafer la, don le direkter de la konpagni Tradeway International Limited. Bann interogatwar bann kad Mauritius Telecom zot osi previ. Sherry Singh e Varsha Singh pou res an detansion polisier. Zot pou anouvo konparet an kour de distrik de Port-Louis demin merkredi 31 me a 13h30. Nou koz lagrikiltir aster la avek sa prezantasion ki finn fer par Lasam Dagrikiltir Moris zordi apremidi dan Port-Louis, lor bann progre ki finn akonpli atraver proze Smart Agriculture, ki nou apel osi karo natirel. Anba sa proze la, ena 13 agrikilter ki finn benefisie de bann formasion ek bann soutien teknik pou permet enn tranzision agroekolozik ek adopte bann metod kiltir rezone. E sa demars la, li kontribie osi a program gouvernman pou devlopman enn sekter agrikol ki plis prodiktif ek ki plis rezilian. Bann detay. Sa prezantasion la finn permet pou sitie progre ki finn akonpli sou proze Smart Agriculture, ki osi apel Karo Natirel, lanse par Chambre d'Agriculture de Maurice an 2018, an partenarya avek diferan lorganism piblik ek prive. Sou sa program la, 13 agrikilter finn gagn lakonpagnman teknik neseser pou met an plas bann sistem kiltir ekolozik. Cette suite logique, c'est de venir dire, OK, comment est-ce qu'on fait de la vulgarisation de tous ces essais que nous avons mis en place auprès de ces 13 agriculteurs, avec des changements qui ont été quand même assez importants, réduction jusqu'à 38 % de l'utilisation de produits phytosanitaires de manière globale, pour certaines plantations, jusqu'à 95 % de réduction. Donc, la preuve que nous pouvons aller vers le changement. Sa program la finn benefisie de finansman Linion Eropeenn ek Lazans Fransez de Devlopman, ainsi ki soutien de Haute Commission Australienne. I can see that it's been based on Mo konstate ki sa repoz lor kolaborasion tou bann dimoun ki inplike dan aseminman bann prodwi agrikol dirab, depi dan karo ziska latab. Lagrikiltir rezone, li enn sistem prodiksion agrikol lekel so lobzektif premie se optimiz rezilta ekonomik an metrizan bann kantite intran, setadir bann sibstans simik ki servi kouma pestisid ek bann angre, pou kapav limit zot linpak lor lanvironnman. Nou res dan domenn lanvironnman, nou pe koz lor klima aster la, avek 250 milion dolar ki finn mobilize par Commonwealth Climate Finance Access Hub depi so kreasion an 2015, pou mizannev de bann progre ek sirtou bann proze ki viz aret bann efe sanzman klimatik dan Lafrik. Moris, ki pe akeyir sa institision la, finn benefisie enn finansman plis ki 3,8 milion dolar amerikin pou bann proze dan bann diferan sekter kouma lasante, lekonomi ble ek lagrikiltir. Sa linstans la pe kolabor osi dan lamizannev lakonstriksion Rivière des Anguilles Dam. Bann detay. Linisiativ ki Moris finn pran kont bann lefe sanzman klimatik, li exanpler. Antan ki pei ot Climate Finance Access Hub, Moris li pa zis parti prenan kan li konsern deba klima dan lemond, me li res enn lider dan rezion afrikin, selon Profeser Olman Koboto. It is quite strategic for Mauritius to have hosted the hub. Se enn aksion stratezik pou nou pou met anplas sa hub la dan Moris, ek pou Moris osi, kar Moris li pa inikman enn partisipan dan deba finansman pou klima, me zot pei li enn lider. Se pa leka dan boukou bann pei, mem dan bann pei devlope ki ena metro, ena plizier bann ekonomi ki bien avanse dan lemond ki pena bann infrastriktir ki gouvernman morisien inn devlope, swa enn ekonomi dirab. Climate Finance Access Hub finn mobiliz ziska aster la plis ki 250 milion dolar amerikin pou soutenir enn total 85 proze adaptasion ek mitigasion. O total, linstans la finn form plis ki 2000 personel bann pei Commonwealth. Pou COP28 ki pou ena dan novam prosin, Climate Finance Access Hub li pe kolabor plennman avek gouvernman pou prezant vizion pei lor sanzman klimatik. Aster la, bann to ranplisaz de nou bann rezervwar, bizin kone ki bann lapli sa wikenn la finn bien benefik. E zordi, an sa mardi 30 me la, ena sink rezervwar ki zot ranpli a preske 100 %, parmi ena Bagatelle Dam, Midlands Dam ek La Nicolière. Konsernan nou pli gran rezerv dan delo, Mare aux Vacoas, li ranpli a 87,9 %. To ranplisaz mwayin nou bann set rezervwar, li 93,2 %. La MBC finn organiz azordi enn lazourne lasante ek bienet pou so bann anplwaye. E dan batiman, zisteman, ti zot finn gagn lokazion fer bann kontrol medikal, fer zot vaksine kont lagrip e osi finn ena akse a bann diver swin, parmi bann swin ledan. Nou get sa reportaz. Avek liver sak lane, nonb infeksion respiratwar li ogmante. Minister Lasante pe konsey insi a bann dimoun ki pankor fer vaksin kont lagrip, zot bizin al dan bann sink lopital rezional. Nou an iver, le sirkilasion de bann viris e sirtou transmision bann viris kom se de lagrip ki pe sirkile aktielman. Du 15 mai au 21 mai, nou finn anrezistre 5633 ka d'infeksion respiratwar egi, parmi des cas de grippe, li an os konpare a lane presedant. La vaksinasion res le mwayin le pli sir e efikas pou prevenir kont lagrip e de se konplikasion. Afin ki mie protez zot, bann anplwaye MBC finn fer zot vaksine kont lagrip. Mo bien kontan ki sa institi la inn pran sa inisiativ pou fer enn swivi de tou bann staff pou fer enn vaksin antigrip la. Nou ti a remersie ladireksion de la MBC ki inn donn nou sa loportinite la pou fer vaksin antilagrip. E sa vaksin lagrip la, li vreman tre efikas, li protez bann anplwaye de la MBC. Pandan sa zourne sante e bienet la, finn ena osi enn karavann de swin danter ki finn met a la dispozision personel MBC. Sa fer mwa plezir ki mo bann staff pe gagn bann swin, pe donn disan. E sa li, sirtou kan pe donn disan la, sa pe ed bann boukou dimoun ki dan le bezwin. E sa fer mwa enn gran plezir e ki nou bizin ed nou prosin. Dan lavi, demin ou pa kone ki lezot kapav ed nou. E nou bizin toultan fer bon aksion. Nou sey fer le maximum dimwin. Antan ki anplwaye de la MBC, mwa, mo trouv sa enn bel inisiativ ki zot inn amenn sa azordi. E mwa mem, mo premie pasian ki vini pou chek mo ledan. E mo remersie la MBC ki cater pou so bann anplwaye. Finn ena osi enn kolekt de san. Mo remersie le direkter de la MBC ki inn siport nou pou ki nou kapav organiz sa bann aktivite la azordi. Ek kouma zot kone, lasante li tre inportan. Ek isi a la MBC, nou met boukou lanfaz lor laspe sekirite ek lasante de nou bann staff. Bann konsey pou swin pou lipie ek an medsinn alternativ finn osi dispanse. Sa zourne la viz a sansibiliz bann anplwaye pou ki zot pran ankor plis swin de zot sante. Swit sa zournal la apre sa poz piblisite. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Communiqué de Lototech. Le prochain jackpot passe à au moins 5 millions de roupies. 5 millions de roupies à remporter. Lototech vous souhaite bonne chance et vous conseille d'exiger votre reçu lors des validations. Nouvel deor aster la, Kiev pe nie tou bann inplikasion dan latak bann dronn lor Moskou. Enn Kremlin finn afirme ki linn abat wit dronn ki ti viz Moskou ek so rezion ek li pe trouv dan sa atak inabitiel enn repons Likrenn a bann resan frap ris ki finn sible so kapital. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou bann prosenn 24 er, mi kouver pandan lanwit avek inpe onde lor bann terin elve. Tanperatir minimal pou de 17 a 19 degre lor plato santral ek ant 20 ek 23 degre lor lakot. Botan lor lansam de lil demin, tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 30 degre lor litoral. Divan leze ek variab pandan lanwit, pe soufle sid-es, 15 kilomet par er demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes lor 2 met. Mare pou ot 22h23 ek demin 10h50, li pou ba 4h56 ek 16h36. Soley pou kouse 17h37, leve soley demin 6h37. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.